Hai kawan, Cok di sini kembali lagi dengan sebuah keyboard yang harusnya udah aku review dari 2 bulan lalu. Tetapi karena padatnya kesibukan dan baru sempat sekarang. Dan setelah menunggu 2 bulan ternyata belum ada juga yang menjualnya di Indonesia. Mungkin seperti halnya keyboard Vortex lain yang harus menunggu beberapa bulan kemudian keyboard ini hadir di Indonesia. Jadi buat yang nantinya tertarik dengan chipper ini mungkin harus bersabar atau bisa beli dari situs di luar. Vortex ini punya form factor yang benar-benar compact. Mungkin bisa dibilang layoutnya itu 60% dari keyboard normal. Tidak ada tombol function khusus, tetapi fitur functionnya tetap terselip di balik tombol-tombol angka ini. Di bagian kanannya hanya terdapat sedikit tombol-tombol ekstra seperti home, page up, page down, dan end. Tetapi syukurnya masih ada tombol arrow yang didedikasikan. Karena tombol ini adalah tombol navigasi yang sering dipakai waktu sedang mengetik, browsing, ataupun main game dan aktivitas lain. Untuk fungsi-fungsi lain yang sebenarnya juga cukup penting seperti misalnya tombol print screen, fitur tersebut juga masih tersedia di balik setiap tombolnya. Mulai dari media key, response time, Windows lock, dan lain-lain masih tersedia di keyboard yang sangat compact ini. Tetapi tentu aja user perlu menghafal lokasinya karena tidak di-print di keycaps-nya. Dan seperti yang kalian lihat, ia juga punya 4 buah layer seperti saudaranya yang di dalamnya bisa disimpan perintah. Nah, untuk memprogramnya sudah aku jelaskan di video Vortex Fab yang kemarin atau juga mungkin sedikit di Vortex Race yang sebelumnya. Jadi untuk menghemat waktu, kalian bisa ke sana untuk yang mau tahu. Hal lain yang juga tidak biasa di keyboard ini adalah spasinya yang terbagi menjadi 2. Tetapi ada juga yang pilihan dengan versi spasi normal seperti biasanya. Vortex sendiri tidak memberikan konfirmasi perihal ini. Tetapi kalau aku tebak sih karena fungsionalitas 2 ibu jari saat mengetik. Dan tombol spasi panjang itu biasanya ditekan dari samping yang bebannya lebih berat karena tidak seimbang. Sehingga respon time saat menekan spasi akan sedikit lama dan sedikit berat. Dan karena di keyboard ini spasinya memiliki 2 switch, jadi setiap ibu jari akan memiliki tombol spasinya masing-masing. Intinya untuk kegiatan penekanan spasi yang sering dan berulang-ulang, misalnya untuk main game atau mengetik, fitur ini cukup membantu dan menyenangkan. Dan kali ini juga tidak seperti biasanya, seperti kedua saudaranya terdahulu yang menggunakan cover metal. Covernya kali ini dari plastik, tetapi terdapat 2 lapis cover plastik tebal yang mengelilinginya. Jadi untuk build quality pasti sudah cukup solid, tetapi tetap membuatnya ringan dan mudah dibawa-bawa karena ukurannya yang ringan dan compact. Nah, walaupun begitu, top cover di balik semua keycaps-nya ini tetap dibenamkan sebuah cover metal tebal yang nampaknya selalu hadir di setiap keyboard Vortex. Nah, ngomong-ngomong soal keycaps, biasanya Vortex itu paling demen memakai keycaps DSE di hampir setiap keyboardnya. Ya, DSE adalah salah satu keycaps terbaik, tetapi mungkin untuk alasan harga yang lebih murah, kali ini mereka menggunakan keycaps PBT yang gak kalah solid dengan keycaps DSE. Meskipun font-fontnya ini kelihatan indah, tetapi sayangnya di-print menggunakan teknologi yang kelihatan murah. Yang setelah dipakai beberapa waktu, terlihat key WASD yang sering aku pakai main game ini sudah mulai pudar. Alasan lainnya mereka menggunakan keycaps murah mungkin juga karena biasanya para user keyboard mechanical itu lebih suka gonta-ganti warna keycapsnya dengan membeli keycaps dari vendor lain. Jadi mungkin itu salah satu alasannya kenapa kali ini mereka menggunakan keycaps biasa. Lanjut ke fitur lainnya adalah ia punya kabel yang detachable, tetapi yang tidak biasa adalah di sini ia sudah memakai USB Type-C. Di mana mungkin masih sedikit vendor yang memakai inovasi seperti ini. Melepas dan memasang keyboard ini pun bisa terasa sangat praktis, cepat, dan mudah. Oh iya, sampai lupa di bagian bawahnya ia tidak memiliki fitur kaki-kaki untuk menambah tingginya. Tetapi ia punya ketinggian dengan tipe yang sedikit miring. Untuk aku sendiri masih sangat nyaman ngetik dengan ketinggian seperti ini. Kalau soal switch-nya masih seperti saudaranya, ia hadir dengan banyak pilihan switch dari Cherry MX. Tetapi di sini aku kebagian yang MX Brown, salah satu switch Cherry MX favorit aku. Karena feel-nya yang empuk, responsif, tactile dengan suara yang merdu. Dan jika dipadukan dengan keycaps dan top cover metalnya akan menghasilkan karakter seperti ini.
Pada akhirnya, tentu keyboard ini adalah untuk mereka yang suka dengan keyboard yang tidak banyak memakan space di area kerja. Karena masih banyak sebenarnya orang yang menganggap keyboard compact seperti ini cukup aneh saat digunakan. Walau itu sebenarnya cuma soal kebiasaan. Untuk harganya sih aku belum tahu gimana kalau masuk ke Indonesia. Tetapi kalau di luar harganya itu sekitar $94. Jadi harganya tetap 1 jutaan juga. Kalau saudara-saudaranya rata-rata dibanderol di harga 1,8 jutaan di Indonesia, dia mungkin hanya akan sedikit lebih murah dari harga itu. Ya mungkin sekitar 1,3 juta sampai 1,4 juta. Ya terakhir mungkin keyboard ini adalah untuk mereka yang hobi ngetik-ngetik. Untuk gaming sih masih bisa, tetapi game-game yang tidak membutuhkan tombol function cepat seperti PUBG. Kalau Dota dan CS pasti sedikit repot karena butuh tombol function yang cepat. Dan juga untuk yang suka dengan size-nya yang super compact dan irit space. Dengan banyak pilihan switch sesuai dengan yang kita sukai. Ya mungkin itu aja soal keyboard dari Vortex ini. Aku Juax and keep it on the level.